Careke dî silav û rêzên gerim guhdarên hêja ve pişka Kurdiya Dengê Amerîka li Washington bernameyeka bi bernameyeke radyo helbet li ser satelaytî jî tê nîşandan gelek caran em hinek navdar siyasetvan rojnamevana mêvanî bernama xwe dikin îro mêvanekî xoşewîst û rojnamevanekî dêrîn û bi taybet Di televîzyonê de Seyda Haşim Elî Mendî rojnamevanê Kurd lê bi zimanê Erebî dest pê kiriye bi telefonê li ser televîzyonê û heta niha jî her berdewam e. Niha jî li Radyoya Iraqa Azad li Pragê kar diketin. Gelek bi xêr hatî û em gelek pê xweşhal in dîtina te. Zor spas kak Dexîl. Helbet wekî me gotî tu bi zimanê Erebî dest pê kir hem wextê xwe li Iraqê û heta tu derketî gelek dezgehên dî te kar kiriye û dîmahîkê li Hur re wekû bêjer niha Radyoya Free Iraq her bi Erebî. Lê Tu wekî rojnamevanekî Kurd tê naskirin. Belê. Ew rojnamegeriya Kurdî ya bi zimanên dî li derveyî Kurdistanê çendî xizmeta doza Kurdî kiriye? Bi rastî min li Îzaa Kurdî dest pê kir li Bexda sala heftê û li televîzyona Kurdî jî li Kerkûkê min dest pê kir. Piştî hingî li 76ê ez ê çûme, 75 76ê ez ê çûme Erebî li Bexda û ez ê hatîme derve. BBC min şûr kir û û li Hurre li Washington û sewa û nike jî ez ê li Biraq îzaa Iraq li Hur. Bi rastî rojnamegeriya Kurdî li derve yanî mirov neşê dibêjît me ji bilî dengê Amerîka me rojname bi Kurdî ye. Ji bilî dengê Amerîka me tiştekî wasa nîne çêdibît nûke li Li teknolojiya nû ya ragihandinê wekî înternetê hinde dilîveyet peyda bûyîn ku dengê Kurdî bigehît. Û Kurdan jî satelayt jî bi herabetir li Ewropa jî satelayt hene û. Belê. Ew satelayt jî rastî me bi tiştekî dî ve girêdayet ew jî azadiya rojnamegerî û rojnamevan a. Ew satelayt jî li derve girêdayî ne bi hinde laya ve. Bi hinde tiştên bêjîn bê layen nînin. Û li rojnamegerî heke bêlayenî nebît zor zehmet e mesij bigehît an an xizmeteka dirist pê dikirin. Seyda Haşim em vê gazindiyê dikin li ragihandina Kurdî bi giştî li satelaytê Kurdî rojname rojnameyên Kurdî li gelekan ku ser bi partiyan e behra bitir. Lê heta ew yên derve jî belkî gelek ji wan li ser ser bi Layanê taybet eger em behsê xwe bikin dengê Amerîka jî xwe ser bi hikûmeta Amerîkî ye eger eger prensîbên wê cuda bin jî. Lê ji ber çi em wê gazindê ji ji Kurda dikîn? Bi rastî bi nisbet nisbet Amerîka rast e dengê Amerîka dengê Amerîka ye bes wekî em zanîn distûrê Amerîkî û qanûnê Amerîkî hikûmet dest nîne nav ragihandinê. Ragihandin li vêre azad e. Û bo Kurdistanê jî em bawer dikeyn gelek pêngavê pêşkeftiyê hatîne kirin li hemî mecalata. Tenê li rojnamegeriyê û rojnamevaniyê pêtivî ye ew pêngava mezin pête kirin azadîkirina rojnamegerî li Kurdistanê. Hikûmeta Amerîka û li Ewropa hemiyê hikûmetê deselat nîne li ser ser rojnamegeriyê. Ji ber hindê azadiya rojnamegerî pitir xizmetê digehînît Ew ji rûyê naver belê ji rûyê naverokê ve eger ji rûyê teknîkî ve em berê xwe bideynê ragihandina kurdî em çawa wêna dibînin? Li wê rê pêngaveke mezin hatiye kirin. Çunkî nûke rojnamegerî destê rojnamevanan nemaye. Yê çûye destê xelkî de, mirova de. Me li şoreşê erebî ew ê dibêjinê bihara erebî me dît çawa çawa şiyan Xelk ser cadê an li Îranê me dît li şoreşa kesk çawa xelkî bi mobayla risim digehand û bi satelayta an an Facebook û û tiştê diyê gihandinê Skypê dengê xwe digehand û û rastî digehande dinyayê. Belê. Kurd heta çendî ev bi kar îne Kurda. Yanî ew ew şêweyê tu dibêjî. Niha Sûriya bi kar dîne eger berê xwe bidin deng û basê Sûriya germe niha rojane vîdeo li ser YouTube têne belavkirin çalakiyên ên ên rikaberiyê bi azadî yanî gelek bi sanahî têne belavkirin. Rast e. Ev ye ku ku em bêjîn ku em jî neşên xwe li dûke dinya hemî wekî ne gundekî ye bi wasiteyê ragihandinê bûye malek. Belê. Vêca em jî bêguman me îstîfade ji hindê kirî û û xîlalî wa dezgeha cehêlêt me yê dengê xwe digehînin pêtiviya pitir pête kirin û mecal jî zor e bo hindê. Kak Haşim te dest pê ka gotina xwe te got di radyoya Kurdiya Bexdayê dest pê kir sala heftiyê. Yanî ve 42 sal e. Tenê tenê 42 sal e. Hêşta tu cehêlî jî. Tenê. Em hêvîdarên tu serketî bi bes ji ber çî zimanê erebî tu bitir karê xwe dikî? Belê. Heke pişê min bi soranî bêjim çikî min hez kir bi rastî li salî heftekan destim pê kir li li êzgeyî kurdî li Bexa. وڵامەکەی پرسیاری کاک دەخیل لەسەر ئەوەیە کە من لە ساڵی 74 75 چوومە قسمی عەرەبی تەنها تەنها کورد بووم توانیم لە ئێزگەی کوردیەوە بڕۆم بۆ عەرەبی لە دوای ئەوە هاتم بۆ ئەوروپا لەگەڵ BBC ئیشم کرد کارم کرد و هەروەها دوای ئەوە لەگەڵ حڕەوسەوە ئێشتا ئێستاش لە ئێزگەی ئێزگەی ڕادیۆی ئازادی عێراق لە براغ کارەکەم هۆیەکەی ئەوە بوو کە کە بۆمان نەکرێ ویستمان بڵێین ڕۆژنامەوانی کورد ئەتوانێت بە کوردی و بە زمانی تریش خزمەت بگەێنێ و ئینشاڵا توانیمان بگەینین. باشە کاک هاشم ڤەگەڕینە کرمانجی سەخلات یان سفاتێ بێژەری تەلەفزیۆنی چ سەخلات و سیفات هەبن دێ بێژەرێکی سەرکەتی بدن؟ چ بێژمە تە لەزمە گەلێک سیفات هەبیت هەکە مرۆڤ هژمار کرد خلاص نابیت بەس پێتویە مرۆڤێ هشیار بیت مرۆڤێ زانا بیت مرۆڤێ تێگەهشتی بیت مرۆڤێ بزانیت چاوە گەل خەلکی پەیوەندی بکات تایبەت الکامیرێ و مایکرفونێ چونکی گەلێک زەحمەتە هەکە مرۆڤ خو کار خو ئامادە نەکرد بیت زۆر زەحمەتە ڤی کاری بکات. گەلەک سپاس زۆر سپاس گەلەک مەمنون. کاک هاشم زۆر سپاس. سپاس. زۆر سپاس.